Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li rajom xch'ool li choxahil Dios ut li xtiikob'resinkil ru li rajom. Sa' li hu Efesios capítulo 1 versículo 9 toj sa' li versículo 11 naqataweb' li versículo a'in chi xyeeb'al chanru naq chixjunil ak k'uub'anb'il chaq ru xb'aan li Qaawa' Dios rub'elaj. Qatawaq ru naq a'in moko naraj ta naxye naq a'an xye chan tz'aqal ru taak'ulmanq chixjunil. Ink'a', li k'aru naraj xyeeb'al qe arin a'an, jo' xye chaq reheb' laj Adán ut lix Eva sa' xtiklajik, kixch'olob' chiruheb' naq wi te'xq'et li raatin ut te'xch'e' ut te'xtzeka ru li che' li b'arwan ke'chaq'rab'iik chaq naq ink'a' raj te'xtzeka, te'xtaw li kamk. Ut a'aneb' neke'xnaw, ke'xsik' ru xkanab'ankil xpaab'ankil li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, ke'xq'et li raatin ut ke'xlow ru li che' li kiyehe'k reheb' naq ink'a' raj te'xlow ru. Sa' li hu Romanos capítulo 8 versículo 29 naxye wi' chik jun sut naq chixjunil ak k'uub'k'u chaq ru xb'aan. A'in na'aatinak chirix li k'aru yoo chi chalk chi ub'ej cho'q qe. Xb'aan naq naxnaw naq jo' poyanam nokoopalto'k ut nokoomaakob'k. Jo'kan naq li Qaawa' Dios yoo chixb'eresinkil a ruchich'och' a'in toj reetal naq taawulaq sa' xraqik jo' naq a'an xk'uub' chaq ru. A'b'anan, qatawaq ru a'in, naq us ta ach'ab'anb'ilo ut nokoopalto'k, li Qaawa' Dios ak xk'uub' chaq ru jun li k'anjel re qakolb'al. Sa' li versículo 11 re li hu Efesios capítulo 1 naxye naq li Dios naxb'aanu jo' tz'aqal li rajom xch'ool chan. Ab'anan a'in moko naraj ta naxye naq a'an nak'uub'ank ru chanru tolraqe'q li junjunq. Wi ink'a' raj naqataw ru li versículo a'in, naqaye raj naq chan put ru naq li Santil Hu jalan naxye arin ut jalan naxye le'. Ink'a'. Wi raj naxjal ru li na'leb' a'in li Santil Hu, maak'a'eb' raj aj e chixjunileb' li k'aru ak xqatzol chaq chirix chanru naq eb' li poyanam naab'al sut ke'xtz'eqtaana li Qaawa' Dios ut ke'xtz'eqtaana li k'uub'anb'il k'anjel chirix li qakolb'al. Ut jo'ka'in naq taqataw ru naq li rajom lix ch'ool li Qaawa' Dios a'an li qakolb'al, ab'anan laa'o naqajal li qab'e nokoomaakob'k nokoopalto' chiru ut a'an toj naxyal wi' chik xq'e qakolb'al chiru li rahilal li nachalk sa' qab'een sa' xk'ab'a' li qamaak. Jo'ka'in naq li Qaawa' Dios toj naxk'uub' wi' chik ru li qakolb'al malaj li rajom re naq toj reetal toosutq'iiq raj wi' chik sa' li qab'e li ak xqakanab' chaq. A'an narataw raj naq laa'o taqab'aanu li b'arwan nawulak chiru. K'ajo' raj chik rusilal naq chiqajunilo raj jo' poyanam taqab'aanu raj li b'arwan naraj li Qaawa'. Ab'anan, li rajom xch'ool li choxahil Dios re xtiikob'resinkil wi' chik ru li qab'e us ta laa'o ak xqasach ak xqajal li qab'e, aran nak'anjelak li Qaawa' Dios sa' qasutq'isinkil wi' chik sa' li qab'e li ak xqakanab' chaq. At was wiitz'in, toj wan li qahoonal anaqwan re xsik'b'al wi' chik li Qaawa' Dios, malaj re xk'ulb'al li Qaawa' Dios sa' li qayu'am, re naq a'an tixtiikob'resi wi' chik ru li qab'e re naq toowulaq b'ar wi' raj a'an naraj naq toowulaq ut b'ar raj naraj li Qaawa' Dios naq toowulaq sa' li junelik yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.